Whawhiloa I ma whatalo whatu I le paia malmamalo so tātua tunu pele Samoa. Sofa manu malo Yesu Keriso le au le kalisia. O maia se tātou tāpua yatu I le atua. Le aso le nei ua whaia le li I a tātou oli oli ma fia fia iai. I o tau loto ma walalo, anga malu ma ona sai. I o tau whapale pale le tasi le alofa. I o tau tau ma whai ona tā ofi o le loto e ngā tasi la le anganga I le noa tanga o le file mu. I o tau whanene atu I le li I whatasi ma, a ia tātou vivi I whatasi I lona suafa. Ta talo le anganga pa ia ma le whato senga. Le atua oe whavavau, le li I o le file mu. O mātou tā pātu le tā ma le loto whanau nau ia te oe anganga pa iai. Te whio mai e tai mua ina le tāpua inga a whai nei. I o mātou whaialawa I le loto e tasi le awa ma le mingao e te tauai. Na ia whasilisili nai pea lovi inga ma loma malu e whavavau. Matalawa o maasiasi I mātou nei. Na ua tele lawa ino mātou tau lou suafa. Ai wa I la ma po nā lava I mātou I lau sila whangati. Le tele o mātou whale tonu o se ma ngasala I o luma. Le atu ai, wha maa ngalo mai le nei tāpua inga. Wha maa ngalo mai lau e ka le sia I ona taitai, ai mai se lau whainga luenga tutofi so se tafa le nei lalolangi. Ha maa ngalo le atu nu pelo Samoa malana whainga maa lo. I taitai mai lātou o whaia tonu e manui ai le atu nu o atoa. Mātou whātou ese o no ngasala le lalolangi vevesi ma so se maa lo, I whetaua inga ma le ola fia pule. Ha maa ngalo I mātou ma lava le tuai. Ona e manu maa lo pea le te apolo ia te mātou I le tele o taimi. Eo I lava o lo fina ngalo ia mātou no nofo whātasi ma fia alfani. Pei tai le alie, o lo ia I lava le whetaua ai, o le wheloto ai, le taua I misa, le taulama lama ma le wheaina. Le tuai, mātou whaolo olo ma au, se mataua o le totol tamai ma moe na ia sausau ina aia mātou angsala. Ma whale tonu uma, ma toi taitai atu I mātou I le mafutanga ma laua fio e whavau. Mātou wala awa toi lava e ala atu ia te o Yesu Keriso lo mātou o li whaola. Amen. O le a tātou pe pese I le vi inga I lima. Lima le vi inga o le tua le a tātou pese.
whaitauina o le tuspaia. Tusi alau salamu i salau tolu sifun mal tolu, a matana whaitau mai le whai upu momua, se o ilona whai unga i le whai upu tolu. Salamu i salau tolu sifun mal tolu, matana whaitau mai le whai upu momua, se e whaangata mai le whai upu tolu. Whaafonga maia, i le whetalai mai o le atua, e ala ia nā whiong pai. Whauta, o le mea matua le lei ma le matanga o fia lava, pe ano nofo whaatasi lava uso. Ua tusa ma le suahau le lei lunga o le ulu, na tafe ifo i le ava lava a rona, na tafe ifo i le ua onof. E tusa ma le sau i heremoni, ua tuto ifo i lunga o maunga o Sion. A wana poloa i le li, i o iaila na whamanuia, o le ola lava lea e whaavavau. Ia whaamamalama atili mai le tua e ala i wingo ana whionga paia, ia tu maua tuai pe ia te ia le viinga nei, se o le whaavavau lava. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le tua le tamā, le tua le alo ma le tua le angangsa. Amen. O le matua mai le salamo e salau tolu sumal tolu, au lona whai upu mua, e iai upu e whapea lona whaitauina. Whauta, o le mea matua i le lei ma le mātango o fia lava, o le nanofo whaatasi lava uso. Whauta, o le mea matua i le lei ma le mātango o fia lava, o le nanofo whaatasi lava uso. O se manatu o tue e tai ala inai ma whauwhaunga le nei taia. E whapea. Ma futa manonofo whaatasi le li. Ma futa manonofo whaatasi le li. Living together in unity in God. Living together in unity in God. I le lalolangi o tātou iei nei. E le utu vā lava, mani whete na inga, o whetaua inga, o whe vaivaia inga, ma whe fuli tua inga. O le whapai tau, o le taua i misa ma le wha maua lulunga. O avea ma mea ua lulu i na ai whaavai te tonu a inga, o nuu e ka le sia ai maise whai ngā malo. Ua manatu nei malo, o lo o tutupu ai nei vainga. Ua la tau whiwhilia whainga nei. E mau aiso la tau le lenga, a o se talifo i mau aise no nofo filemu. E taifa mai salamo i salau tolu. E whaulinga mai o se tautinonga le tangata whātuatua. E lua atu ailon te atu i whaingaia, e peo na tāua i lunga. Maulo a whiwhi whātasi mai ai ma le anganga o le while mū, ma le leo whāmalu si au. I le matango fio o se ainga nuu e ka le sia ma se whainga malu. Ai mā futa, manonofo whātasi le lotonga tasi, ma le fia mai le tua. Ai mawhai foi ona whapea, o le lau salamo le ne. O le sufinga o le whai ia ma so otanga o le tangata i le tua ma le fuafuanga. O le whai ia ma so otanga i se le lenga o le tangata ma le siusio manga. O le tasi tangata ma isi tangata. Ma le so otanga o se le lenga i le vā o le tangata ma le tua. I le manatu o le whai salamo. E mātango fie, e manuia ma fia a inga e whi alfani. O nuu e ka le sia ma malo, o lo lātou so o tanga lea, wa a inga ai lātou ma tātou i le atua. Ai tolu ni vaenga e tāua, o lo o tau mai e tāwita i le matango fie, ma le lei o le mafuta, ma le nonofo whātasi. Mua. O le lei o le nonofo whātasi le nganga i tasi. The goodness of living together in unity. Well, fina ngalo le o le atua, na ia whai eli tangata ina ia ola, ma futa ma nonofo whātasi. I le nganga whetau siai ma le whewhasoa. Ina ia ola le wha moe. Ma pupula pea le file mu o le atua, i ola tau loto ma nganga. O le nonofo whātasi le nganga i tasi. E matango fie ma le leilea. Awa o le matango fie. O fo linga i o se mafutanga e o ai, ma le whetau siai i le loto e tasi. E uina i le tutusa loto, ma tutusa ni manatu i se mata upu o lo tala noina. Peitai.
O le whetau siai le loto ngā tastas. E le pine le manuio o ngā luenga lātou te whaia. Ai sea, ia wawo fusia i lātou i le fia o le. Lua o i tātou fo o uso, matua whawhine ia ke riso. We are brothers and sisters together in Christ. O le nuo Israelu e peo nau lua i tu sia i le lau salamo le nei. E auso ma a inga uma i lātou. O le filifili ai e le tua o lon nuu, wa a inga umai i lātou i le li. E auso ma a inga i lātou, a wa a tu mai fo ia i tātou o tangata kerisiana. E le tatau ona toi tu fesili, pe tātou te a inga pele ai. A wa o le tau kerisiano ino i tātou. O le vavae se ina lava leo i tātou, mo le a inga o le li. A le fesili e, lui nai pe i tātou. O wha pe whea lo soifua, ma lo wola o le tangata o le a inga o le tu. O le nae te silafia ma o loina foi, o tātou tangata taito tas. Ai o le nganga o le whaisalam. Ia whaiala tātou au nanga ma le whamaoni. Awa lava ma le whaaitu au. Ia tai foi ma le alofa. Ai awa ma le sawa. Ia talia le finangalo le tua. Ai awa lo lava manao. Ioi. Tele temi tātou te FSS a iai. E nā tura maa sani lava o le tangata ola. E tai, o le a o mai a tāwita. E te tupu pea FSS a inga, mai le mawhai foi o na whaamalia ina umani longona. E o le tāua lea uso, matua whawhine wa ola ia ke riso. Ua tutusa i lātou i lea nganga o le lenga. O le ao manongi o fina ngalo ma manatu i ala ma awala, e no nofo file mu wai. Nai ta ue le pe teu lon tau pesu tolo le whai mua whai mai. Ia tu mau le whea lo whani o la uso. Aua le ngalo le alofa i tangata ese. Vaenga lua. O ala ma awala, o le no nofo ma mafuta whaatasi e tasi. Ala ma awala. The source of living together in unity. O le fesili. E mai le lau langi ia. Le matango fie, le lei, fia ma le nonofo ma le mafuta whaatasi o le uso, e pei ona tā ua e tāwita. Leo lo o tali e le whaisalamo i fōringa wa aia whaatusa nei e lua. Mua. Tusa ma le sua au le lei e tawhe i lunga o le ulu, na tawhe i fo i le ava, o le ava lava a rona. O fōringa o le sootanga le atua ma le tangata. O le sua au le lei. O lo ta ua fo i le salamo i lua sumal tolu o lon fai po lima. Wa e fa wina lo ulu i le sua au, wa tau masosua la wipu. O manuia o le tua i le lingi ifo i le osi taulanga, a rona lea ua fa wina. Ma tafe atu i tangata, o e ua mafuta manonofo fa atasi i le. O le lingi ifo o le sua au i le ulu o arona. O lo fa sino i le keriso, le ulu o le ekalesia. Nai mau le Efeso i lima lon fai pe lusu ma tolu o le tosu. E pei o ke riso le ulo le kalesia. O ia le whaola o le tino. O le soau o whaatu saina i le anganga pa ia. Ua fio ifo ma whaatu muina le tangata i le fia ma le oli. O ala na ta pena lava i le atua. E whaatu mawina ai lan tangata i ateia. Lua, e tusa ma le sau i herimoni. Ua toto ifo i lungo o mongo o Siona. A mai o le mongo herimoni, e i le tu i mātu o Israelu, e lata i le panona ma Suria. A mai o le maunga i pito i maua lunga, o vātu ma le iwa afe futu le maua lunga. A mai ao i le tau malulu, e ufitia uma le maunga i le isa. Mai o le maunga o Siona i le tu i saute, o lona maua lunga e lua afe fase lau futu, mai le lititai o le sami o Ramta Sea Level. O le sau mai le maungo herimoni, e tuto ifo i lungo atu maungo o Siona. O fo linga ia o manuia o le atu. Lona nganga ua tuto ifo ma wha manuia i tu uma o le lalulangi. O le wha moe, ina ia fusia tangata uma i lona alofa, ma ufiti ai le lalulangi i lona fina ngalo o whaola.
Manuia o le atua e tawhi fo mai maunga ma tawhi atu. E le ngata ilona nuu, au o tuto ifo le lalo langi ato. Moni aile tasi I fai tau o le tātou atinu. E a fua mai maunga manuia. E a fua mai maunga manuia. Ma to ia I manu wai lea o nuu, ma lo, ma e kale sia, ina wana nofo whaatasi I leli. O le memon, au noa I tātou ma manuia mai le tu. O tangata le au ngā lava I tātou. O le mea lea, e ta tau ai ona tātou langona, le loto mo walalo, maola I le alofa, awa o lona fina ngalo lea, ne ia tātou no nofo ma mafuta whaatasi, I le alofa ma le file mu o leli. O le sootanga o le monga heremoni masiona, o le sau lea e toto ifo mai heremoni, o le sau o le mana vaola ma le ola fau, e wha fau ina aile tangata, wana nofo ma mafuta whaatasi ya keriso. Lona tolo, o manuia. Amai o manuia lea I le nonofo ma le mafuta whaatasi le loto ngatasi. Blessing of living together in unity. Ioi. O le mea ino nofo ma mafuta whaatasi ai le whanaua le tua. E iai le anga le lei. Ma le ano anoa I o mea lofa le tua. I le tu wha le tino. Puna oa ma le tamau a ingo le lanolangi. Ai maise le tu wha le anganga o tangata I le apo ai. Le wha mawhana whana ma le wha malu siatu. Ia awa ne I wha vai vai. Ai maise le ano anoa I o ana wha manianga. O le mea fo I e whina ngalo I ele tua. E tau nuu lava I taimi. Mai tu waso I whina ngalo I ai o ia. O le mafuta whaatasi fo I leli. O le whaatusa manino lea. O le iloa atu o le ola e whaavavau. Pe ona tau e Paulo I le Roma lon tau pasu 5:5 o leon. Ia foa I atu fo I ate o tau e le tua. O ia e tupu mai ai le ona sai ma le wha mawhan whana. Ina ia ngāta stasi o tau loto e tusa ma le finangalo o keriso Yesu. Ina ia vivi o tau I le tua le tamalo tātou ali. Ma le loto e tasi, ma le leo e tasi. Samoa ma le Tapuaiga le nei taia. O le wha manatu, le nā ma le wha loto tele a tāwita I le matangofia, o le mafuta ma le nofo whaatasi o le whanau a le tu. Awa e maa losi, ma tau manuia ngā luenga la tau te whaia. E tupu foi, ma ola le wha moe moe. Awa o le atua, o ia lava o wha moe moenga le lei umalawa. O ia leo lo tātou vivi ma tātou tāpua I ai. Ai paua o le nei. O le masino, le tele o maulu I tau, ma meo lo tutupu I le nei vaitai. E talepe nai lo tātou no nofo whatasi. O lawa foi a inga, o nuu e kale sia ma whainga malo. O lo iloa tuai lava, le fe fuli tua ai ma le fe lotu ai. O le tau lama lama ma le tau whaasese. O le whauma lo ma le fiapule. Ioi, lea foi tātou te mole mawina manino lele. I meo lo tutupu I le lalo lang. Wha mai ma dawa ma lolonga ma wha. Le tangata malana filifilinga. Wa mata o na malu e lue ma ua tau teva nisi. A o nisi foi ua wha vai vai ma solo muri. Samoa e, wha mai o lau wha vai o le atua lava lea. Wha malo se a Paulo la uso I Filipi mo mua whai po luas ma fitu whai mai. Tau ina ia tusa la o toa mio ma le tala le leia ke riso. Yo tautu mau le anganga I tasi, ma le manatu e tasi. O lo fi nau wha tasi mo le wha tautuanga ue le tala le le. Tātou te talo ina ia na namu o tātou tangata lilo le sau o le alofa mai heremoni. E mawai le file mu ma le nofo le leo le au kerisiano. A wala tātou tali lau fia ai mo le fia mai o keriso. E si tia la nei kale sia, ne ia fe whaaso hai le tamau a inga ma le 5 vai vai. A mana ia le tau aloa le tangata noa. Fusi ma fe ngale ai whaatasi le wo malano fili. Ioi, Samoa. Wa fea ea tātou toi pe pese whaatasi ai le tātou laulau siva masani. Wa fea.
afe. Whauta o le mea matua le lei ma le matongo fie na wā. O lea, o uso pe ano nofo whaatasi ma olioni. Pe o na iei upu tomua o le asole ne. O le asole ne ua whaia le lii e tātou oli ma fia fia ia. O le whamanatu le nā Samoa le tala le lei. Awe te fefe o Yesu lo tā whawai. O ia ua o mai na ia whaatuma wina le nonofo ma le mafuta whaatasi o le whanau le tua. Tātou fō lau ma le tua e manui ai o tātou tiute ma whaiwalo filima. Samoa lo atunu pele. Fesili le tua o le toina mai manuia mo i tātou. Mai a tātou Tapuaiga ma vi ia o ia le au noa i le nganga o le whawhitai. Awa o ia lava ua whaia le ngā luenga o le whaolitanga e ala ilo na lava alo pele e tō tasi. Ne ia mafuta manonofo whaatasi lava whanau le tua i le ola e whaavau. Manuia o tiute ma whaiva o le nei aso Samoa. Ono Yesu. Amen. La tātou pepese i le viinga se lau valus fulmalua, se lau valus fulmalua le viinga o le tua. Talo le whawhitai, ma te talo o manao. Se tātou wifo, ma te talo i le tu. Le atua silsili e se, o oe o le mātai sau o le fōwhanga.
Oe o le atua o ananafi ma le so, se o lava i le whavavau. Mātou whaafetaia la ua fio, na ua maleifu mai whanua le lei Samoa ma on tangata, i le ola fau ma le maalosi whaafauina. O lau mea alofa fua i fua ina mai. Ma ua usu se ua iau tangata i whaiva matiu te a mata o le nei aso. Whaafetai mo le nei atunu o Samoa wa whai mo mātou whawai papa. Whaafetai mo le toa fifi le mou. E ui lava ina lutia i puawa i nisio taimi i mala wha le nātura i lona sio manga. Ia wha malolonga, ai awhi tā ma whainga tā o le ola nei. Wheso o inga upu whai te tonu o le whainga malo, ai mapu lava i whangalele malo whangia pēr i mātou e lau fio. Whaafetai tā leni, le poto maleta mai to mai ese, o e whaasafua ina mai a wanga luenga i ofisa ma so se whala putonga. Pisinisi te tonu e kālisia ese, ai maise le fatua inga tausi. Whaafetai lau tamau ainga ese o sa mai tausi ai lo mātou wola whaalitino ma whale ngang. Whaafetai mo lau tuspa ia o mātou whaitawina, e whaatonton whalau ai lo mātou ngau i lau tala le lei ma lo mātou wola taum whai. Tai tama oe a nganga pai ai, lo mātou whesosoan sili, e whamala su au mai pēr pe a oi no mātou whawaiwai. Ma tau solo muli tai mo whi tā ma whaingatā o leo langa nei, le malu losi o aua le fili maana mai lei. Whasisile o mātou whawhitai, o no lo alpele e su keliso, na ia maliu mo le tongi o laino i mātou le whanau ang sa. E tu maua tu e pēr lo vi inga le tua e whawavaulau. Le tua whafafonga te tā loe, o oe lava e mali e ai o mātou manao malau. Liu alo mai au fafonga alofa, mai e whamanuia mai a Samoa ma on tangata o lo i tafa e fio le neikelopi. Whamanuia le kalesia o ao le whakasa, le lau a fono ma le lau mua le kolisi whawhaife au. Pulega ma so se mtanga luenga, ai maise so se kalesia i lau whainga luenga tutofi, i so se fata whaitaulanga i Samoa, ai maise atunu o mamau, o lo whano no manua wa se manuia o se mātou atunu pele. Whamanuia i tai o le malo Samoa, tamai tai palemia ma le kāpeneta, le tua ngai whapea le loa o le palemene o Samoa. Mai lātou o whaia tonu o wā le tō fifi le mu, whialu whani manonofo whātasi o Samoa ma on tangata. Whamanuia na ia mātou whanau, mai lava ia o ngā amata se ia pā ia universite. Maua le poto ma le atamai mai lau fio, e a leina ia o onga uma mai lau tuspa ia, ai a le poto salo lau. Mana tō fo ia mātou te talo a inga ua whea i whano noanga o no walau pa ia lau fio. Whama whanwhana lau fio ma mau pēa le tō vailo la tō wola whātotua, o no le motusia o mawhitanga i e pele. Talo fo i mo e whātau tōlia i le whalefu ma la prusia o tō whanga, ngā se ngase o le tino ma le mawhauwhau i so se maotanga se ngase o Samoa. Tau wala mailo mana wha malolo e li imta mai taifo mai, ne ia vave o na toi whafo i sia lo lātou malos. Te talo i talo sia i lātou a poia le suefu ma le tuiefu o no fonga o le tūla fono. Ina ia maua le lotu tele masala mō moni, a o tuli ai o lātou waso i le polonga. Whamnu ia i tina mai tanga pepe fou o whana nau mai le nei aso. Mana tua i le lofa, tā po inga na ia au sina i tina matamā mātutua se e whaafua loa lo lātou soifua. Whamanuia le atunu uma o le lalolangi e maise so se tasio popo ngā tia i so se tafa. Whamanuia ia New Zealand le nei mā lo mātou nonofo māte e ai o mātou a inga ai maise lau e kālesia. Mātou te talo se whamanuia i le nei ala ata lau e kālesia e whakasa TV le li pule ma leu whaingalueng. Whamanuia fo i lau fio i se whi au moli mai e lau whingalo, sa mātou whalongolongo i ai, i e whailea maoso tāua e fusi ai i mātou uma i le matango fie, ma le leo le nofo whātasi lava uso. Lo mātou ta mā lo whai, o a mātou te talo ia. Whātasi ma te talo lilo le tangata lava ia. Mātou te ofo i nā tua i e whai ailo whingalo e leso mātou whātau anau. Ao le manuia ma le file mua oe le atua le tamā, le alofa sisili ese o Yesu Keriso lo mātou li whaolo. Le mawhitanga whaiwhai pēr ma oe a nganga paia,
Ia ilunga ia te I mātou manei, malunga o lau whanau umai le lalolangi atoa. E a mata atu nei lava se o I le whaavavau lava. Amen.